Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 8 Zanvye 2018. Dan bilten tanto, fasilite pe konstri kot por lapes Providence pour konmans en proze pilot akwakiltir ver milye sa lannen. Lazans Lagrikiltir in konmans negosyasyon pour konstri en lot bazar permanan pros avek lavil, sirtou la ki bann bazardye ki dan sa pti bazar akote bazar Sir Selwyn Clarke pou bezwen sorti akoz sa i en propriyete prive. E lo lasenn enternasyonal, Prezidan Franse Emmanuel Macron i demande ki annan plis korperasyon ant Lasin ek Lerop lo premye zour son vizit Lasin, e lotorite Sinwa i dir ki i pou en katastrof ekolozik enorm si sa tank petrol ki'n fer kolizyon avek en bato kargo andeor lakot Shanghai i eksploze. Bann detay sa bilten aprezan. Si tou keksoz i mars dapre plan, Sesel i sipoze konmans en proze pilot akwakiltir ver milye sa lannen. Pour le moman, fasilite kot pou met bann pwason e lezot lorganizm marin an karantenn ladan i an konstriksyon kot por lapes Providence, e sa i ekspekte konplete ver lafen Zilyet ou konmansman Out sa lannen. Sa proze pilot akwakiltir pe antreprann pour le moman par gouvernman avek finansman Linyon Eropeen. I annan en pe letan deza ki Sesel pe mazin antreprann en proze aquaculture. Sa i en proze pour elev bann lorganizm delo sale oubyen delo dou, tel ki pwason, krab, parmi lezot, dan en fason kontrole, parey sa ki an Angle i apel en fish farm. La ki tou bann regilasyon i an plas e konstriksyon sa landrwa kot pou met bann lespes ki pou ganny eleve dan karantenn avan ki zot ganny mete dan bann fish farm, dan bann landrwa dan lanmer ki pou ganny fer spesyalman, sa proze dan son staz pilot oubyen resers pou konmanse byento. Sete an 2008 ki gouvernman ti pran desizyon pour al ver aquaculture konman en fason pour ede asir sekirite alimanter. Ler nou pe koz lo sekirite alimanter, nou bezwen nou menm prodwi nou manze, parey nou pe fer dan lagrikiltir, e nou, parey nou konnen, lapes, pandan sa kantite lannen ki'n vini, i annan en kantite presyon lo la akoz popilasyon pe ogmante. So, sa presyon i touzour la, parey nou war touris osi tou i vin plis Sesel. So, savedir dimoun i konsonm plis bann manze ki nou annan isi lokal. E pour ou kapab siplemant sa, ou bezwen rod en aktivite alternativ. Nou napa kantite later pour nou fer lagrikiltir a sa nivo kekfwa ki nou ti ava voudre. So, nou enport en kantite keksoz. Me pour nou kapab servi en pe sa lespas ki nou annan, sanmenm sa nou pe koz lekonomi ble, ki delo sale. E mon pa war en problenm konmsi ki nou pe devlop en pe sa landrwa li menm, sa delo sale, pour nou kapab prodwi sa pwason. Msye Lesperance i dir ki lide prensipal pour devlop aquaculture sete pour kree en nouvo sekter pour leksportasyon ki pou ede anmenn plis reveni pour pei. Depi ki gouvernman in anonse ki i pe al konmans proze aquaculture, in annan serten konsern sorti kot bann peser ki pe dir ki sa pou en dezavantaz pour zot akoz pwason prodwi dan sa proze pou vann pli bon marse ki pour zot e zot pa pou vann zot pwason. Msye Lesperance i dir ki sa pa neseserman vre akoz i annan bann polisi an plas ki pou fer sir ki sa pa arive. Zanmen ler nou pe fer keksoz nouvo, vre i annan sa persepsyon ki normal ki en keksoz nouvo i anmenn sa risk avek. E se pourkwa ki nou'n travay lo en polisi, i annan bann diferan polisi, nou'n fer enn ki nou annan wit policy statement ki ti'n ganny aprouve la dan kabinet resaman, e enn ladan i deal spesifikman avek akse bann prodwi aquaculture lo marse lokal. E ladan i dir konmsi kot nou pou fer tou posib, gouvernman pou set up sa polisi pour ki nou tant pour regle, SFA konman sa regilater, regle kwa ki kalite prodwi, ki lespes ki ganny prodwi dan aquaculture e ki al lo marse lokal. Ler mon pe dir sa, nou bezwen pran kont ki osi sa laspe sekirite alimanter, e se pourkwa ki gouvernman osi pa anvi, nou pa anvi amar nou lanmen kot nou dir okenn prodwi aquaculture pa pou ganny vann lo marse lokal, akoz si i arive en zour ki nou pa kapab siplemant, nou pa kapab aprovizyon nou prop demann lokal, nou pou bezwen kapab siplemant sa. Parey mon a donn ou en legzanp, parey dan Van Sweet, kot kekfwa lapes artizanal pa kapab donn ase pwason lo marse lokal. So, ou pou bezwen, ou pa kapab ferm ou laport. An se moman, Sesel pe ganny lekspertiz en lakonpannyen Sid Afriken, Advance Africa, ki pou ed li avek son proze pilot. Msye Lesperance i dir ki zot pe osi rod lekspertiz lezot pei ki pe fer aquaculture pour en bon pe lannen deza, tel ki Zapon, Thailand, Lanorvez e serten pei Mediterane, parmi lezot. Lazans Lagrikiltir i dir ki'n konmans negosyasyon pour konstri en lot bazar permanan pre avek lavil. Sa i swiv lanons ki bann bazardye ki dan sa pti bazar deryer laboutik lavyann Rosebell Farm anvil pou bezwen sorti e al dan bazar Selwyn Clarke zis akote, akoz sa landrwa kot zot ete i en propriyete prive. Lazans Lagrikiltir i dir ki sa bann bazardye i annan ziska lafen Zanvye pour sorti. Mazorite bazardye i dir napa ase lespas dan bazar Selwyn Clarke pour met zot. Bann fizet, bann papay, tou sa ki pei la. Sa bann ki la ki viv. Emmanuel Banane pe met en pe mang fizet lo latab pour li vann bazar. I la dan bazar Lendi ziska Sanmdi. I dir ki isi dan bazar zot kapab ganny en lavi. Me apre ki lotorite in anonse ki zot bezwen bouze isi kot zot ete e al dan bazar Selwyn Clarke, i pa krwar i annan ase landrwa anndan pour zot tou. Nou pa mind laba nou. An landrwa normal ki tou dimoun deor partou, vann tou anndan. Nou a vann, me si ou donn landrwa laba, en pe pour al laba, en pe pour vann deor partou bor semen. Isi sa ki deor pour viv, anndan pour mor lafen. I annan anviron 112 bazardye ki vin dan bazar Lendi ziska Sanmdi. Anndan pos kot bouse Rosebell, i annan anviron 25 bazardye ki pou bouze e al dan bazar Selwyn Clarke, kot latab in konmans ganny mete pour zot. Ti an 2004, Minister Litilizasyon Later ek Lakaz lo lapar gouvernman ti fer lakizisyon sa later pour agrandi en pe bazar. Propriyeter ti pourswiv gouvernman, apre plizyer lannen batay legal, lakour ti demann gouvernman pour rann sa landrwa avek son propriyeter. I annan bazardye ki pe travay plis ki 12 an kot sa bazar pros ek bouse Rosebell Farm, zot dir si zot ganny en landrwa dan lot bazar, zot pou bouze. Pa kapab asize lebra krwaze, nou ti nou la kot nou pou ale laba. Mon pa konnen si i gran, si i pti, si i mwayen. Mwan, si mon ganny en kare, mon dir mersi. Avek sa devlopman, dapre mon tande ki zot pe al fer, pa pe al bouz dimoun laba, met isi, i vre ou pou war bazar i en pti pe pli pti. Akoz ki ou pou war dimoun pe mont lo lipye kanmarad. Dan Sanmdi, i pou vreman en problenm, i pou crowded. Akoz ler ou pe get sa bann dimoun dan Sanmdi ki dan sa bazar laba, ou get sa kantite dimoun ki vire dan semen la dan Sanmdi, si tou sa la i vin isi, i pou en espes mess. E menm la i annan en bon pe dimoun laba, zot in deza annan dimoun laba. E plis i annan en bon pe dimoun deor ki travay deor, mon krwar pa mwan si pou ase. Zot dir fermye plante, ler fermye plante, zot fer bazar, zot donn Seselwa, apre zot repran landrwa, zot rerann. Depite Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir, Madanm Linette Estico, i dir bann bazardye ki vin dan Sanmdi, zot in idantifye en landrwa dan car park hypermarket pour zot kapab vann zot bann prodwi. I dir ki zot in vwar nesesite osi pour konstri en dezyenm bazar pros avek lavil. Pou annan en dezyenm bazar. Selman nou ankor an konsiltasyon avek lezot lotorite e departman pour gete ki landrwa apropriye pour met en dezyenm bazar, ki pou en bazar permanan, dezyenm. E nou'n realize pour dir dan Victoria li menm, i napa en lespas vreman pour met en bazar. E definitivman, ler desizyon pou ganny pran, i bezwen en landrwa ki an deor Victoria. Selman en landrwa ki pou apropriye pour nou bann dimoun kapab vann zot bann zwi. Se nek lafen Zanvye ki bann bazardye pou kapab konnen si zot pou annan lespas pour zot vann zot bann legim ek fri dan bazar. En nouvo polisi lo fason ki zanfan i ganny montre dan medya in vin an fors. Sa polisi pe demann medya pour protez lidantite bann zanfan, sirtou bann ki dan fwaye. Sekreter Prensipal Departman Zafer Sosyal, Madanm Linda William Melanie, in dir ki medya i bezwen fer zot louvraz dan serten paramet, an prenan kont ki proteksyon sa bann zanfan i vin avan tou. Pour plizyer lannen, bann zanfan ki dan fwaye in pas dan bann progranm televizyon, medya ekrit e parfwa zot portre ganny mete lo bann sit web internet e rezo sosyal. Dapre lalwa medya, okenn medya ki swa vizyel oubyen ekrit, i bezwen respekte bann etik ler zot pe tret bann size ki koz lo zanfan. Resaman, Konsey Minis ti aprouv polisi ki Departman Zafer Sosyal in vin avek pour protez bann zanfan ki reste dan fwaye. Sekreter Prensipal kot Departman Zafer Sosyal, Madanm Linda William Melanie, i dir ki sa bann zanfan i dan bann fwaye pour plizyer rezon, e sa i afekte zot personnelman. I dir alors i neseser ki sa bann zanfan i ganny serten proteksyon sirtou kont medya ki souvandfwa ti portre sa bann zanfan ki met zot a risk ek bann abizer ki kapab vwar zot e lezot aksyon malisye ki dimoun i kapab fer ek zot portre. I pa neseserman ki tou dimoun i bezwen konnen lekel sa bann zanfan ki dan fwaye. Me alor, ler zot ganny portre dan medya, sa risk ki petet si ti annan en abizer, i konnen kote sa zanfan i ete. So alor, sa ki nou anvi osi ki bann zanfan i ganny proteze, ki medya pa anmenn zot, pa ekspoz zot sa kantite. Par egzanp, letan nou annan National Championship pour lekol, en zanfan letan i vin partisipe, i vin partisip avek son lekol, napa en rezon pour dir, be, sa zanfan i sorti Vilaz Prezidan, sa zanfan i sorti Fwaye Nazareth. I annan en sans stigmatizasyon osi, malgre nou petet dan nou travay ki nou pe fer, nou krwar nou pe donn en pti pe laglwar pour sa fwaye. Me sa laglwar i pour sa zanfan, nenport ki lakour i ti pou sorti ladan. Departman Zafer Sosyal in dir ki medya i bezwen fer zot louvraz dan serten paramet, an prenon kont ki proteksyon sa bann zanfan i avan tou. Nou pa pe dir avek medya pa al kouver okenn aktivite kot bann fwaye, me selman nou pe dir medya ki zot osi zot bezwen en kod, en fason fer, e dan sa polisi ki pou ganny distribye avek medya e tou bann media houses ki mon espere zot a kapab met li a laporte tou zournalis, ki zot ava fer zot coverage dan en fason ki zot kapab blurred or shadow figir sa bann zanfan. Akoz bann lezot zanfan normal, se zot pe viv avek zot paran, e zot paran ki annan sa lotorite pour desid pour zot. Me lefe ki zot anba proteksyon servis sosyal, se servis sosyal ki annan sa manda pour desid lo la. I annan anviron 4 an depi ki SBC pe fer progranm Jojo and Friends, kot bann zanfan sorti dan plizyer lekol i partisipe. Parfwa, i annan enn ou de zanfan fwaye ki ganny sans partisipe. Madanm William Melanie i dir ki si sa bann zanfan fwaye i partisip dan sa bann aktivite, menm prosedir pou bezwen ganny swiv, kot zot figir i ganny bare oubyen zot pa partisipe. Sa polisi i vin an fors sa semenn e i annan demars pour fer sa vin en lalwa. I annan bann keksoz ki nou pe obzerve e Media Commission pe obzerve ki pa pe adhere dapre sa polisi. Then, Media Commission osi pou antre pour pran kontak avek bann media houses, letan ki nou enform Media Commission ki'n arive. Me pour le moman, i ankor en polisi. Me parey mon pe dir, a lavenir, nou anvi ki i antre konman en regilasyon dan lalwa Children's Act. So sa, nou pou diskite avek Attorney General pour nou ensure ki i antre konman en regilasyon. Bann diferan medya pe ganny demande pour respekte sa polisi e ede protez sa bann zanfan. Ozordi i fer en an depi ki ansyen Prezidan James Mancham ti kit nou. I ti mor le 8 Zanvye lannen pase. En komite ti ganny etabli pour fer propozisyon lo ki mannyer pour onor li. Bokou dimoun ti fer sir ki zot dir en dernyen adye ansyen Prezidan Mancham. Sa lakantite dimoun ti en lendikasyon ki bokou i rekonnet ki in zwe en rol enportan dan listwar modern Sesel. Prezidan Danny Faure ti etabli en komite pour vin avek propozisyon lo ki mannyer pour onor Msye Mancham. En manm lo sa komite, Msye Paul Chow, in dir parmi bann sizesyon ki komite in vin avek, i annan de ki dapre li pou vreman rann Msye Mancham loner. Li ki ti konmans fer kanpanny pour ganny airport depi an 1964. Pa ti ankor ni annan politik, parti politik as such a lepok. Apre, in toultan lager avek bann Angle, donn nou airport, donn nou airport, parski san dimoun napa travay, napa devlopman. So, finalman, Angle in vin, in donn nou. Airport, se son achievement. So, mon krwar i ti ava bon pour donn li sa non. Apre, nou'n diskit enn de bann lezot size, par egzanp, en peace park, kot i ava annan en stati Msye Mancham, oubyen en bust, konmsi enn son bann bout, enn son lekor, son latet, kot dimoun i kapab vini pour war, i a rekonnet. Sa lannen pou fer 26 an depi ki Madanm Catherine Mancham pe reste Sesel. Madanm Mancham in dir ki sa dernyen en an pa'n fasil. Me se prensip ansyen Prezidan Mancham ki'n fer li reste for. He was an eternal optimist. When things went wrong, he always could see another doorway opening, another way out, another person to ring to sort it out. Well, he was a very unique husband. And I think the fact that he was always there when needed, a great rock. Mon'n retournen avek mon labarb en pe. Apard zwe en gran rol pour fer lendistri tourizm demare, Msye Mancham i osi asosye avek fason pour anmenn lape. Nou'n konsider sa ki liniversite ti propoze pour zot fer en Peace Institute, parski li ti en boug ki ti oule promot lape dan lemonn, i pa ti kontan lager, ti per lager. Parski kan dimoun i demande, be akoz ou pa ti fer keksoz pour anpes Msye René fer keksoz? Akoz i pa ti en boug ki oule fer sa bann keksoz koumsa. Msye Chow in dir ki sa bann propozisyon ti ganny soumet depi lannen pase e ki zot ankor pe esper reaksyon gouvernman. Minister Lasante in resevwar en donasyon lekipman medikal ki'n kout en pti pe plis ki 30 milyon roupi. Sa donasyon in posib avek led trwa lakonpannyen etranze ek en lakonpannyen lokal. Sa i Marie May Kolsch, en antreprener Sid Afrik, lakonpannyen Master Power Technologies, li osi sorti Sid Afrik, ek lakonpannyen lokal JB Holdings, reprezante par Msye Wilson Nancy. Sa bann lekipman i enkli legan, sereng, beki, mask e lezot keksoz ki pou ed pasyan pandan zot reabilitasyon lopital. I ede par Msye Max Zaiv, prezidan e fondater Zirpharm International, ki en lakonpannyen konsiltan pour bann farmasi Kanada. Sete ansyen chairman Lasanm Komers e Lenvestisman e osi propriyeter JB Holdings, Wilson Nancy, ki ti aksepte sa don lo non Sesel. Early last year, during one of my visits as the chairman of SCCI to South Africa, we had a networking visit with a few business people there. And basically the idea came about about a donation to Seychelles, and which I, as a chairman at that time, gracefully embraced. And from then, we started with the whole process of getting the donation through to Seychelles. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki sa bann lekipman pou ede anmenn plis konfor pour pasyan pandan zot reabilitasyon. We really appreciate all of the effort that has gone to different partners coming together, working with the business community in Seychelles, identifying needs within the country and supporting it in a way which links in with our aim to bring the highest quality of care to our population and recognizing the standards that we have in Seychelles and providing equipment and goods that meet those standards and meet our desire to achieve quality care. Msye Wilson Nancy i dir ki i swete ki gouvernman i met an plas en sistenm pour fasilit bann don parey, vi ki sa enn in pran bokou letan akoz in pas atraver en kantite prosedir avan ki i ganny delivre avek Minister Lasante. Federasyon Naze i dir ki Sesel i vin premye pei lo kontinan Lafrik pour organiz en sanpyona mondyal dan lanmer. Sa konpetisyon pou fer Beau Vallon le 20 Me sa lannen 2018, e tou dimoun ki konn naze pe ganny envite pour vin partisipe. Enn parmi bann aktivite sportiv ki vwar partisipasyon bokou etranze, sirtou bann viziter ki'n vin vizit Sesel, i pa lot ki Eco Friendly Marathon. Sa lannen i enn tre sarze, se ki konsern bann levennman sport atraver tourizm. Nou pou konmans ek maraton, parey zot konnen, e sa i lo kalandriye depi toultan, e sa i en sikse pandan 10 an ki nou'n fer li. Apre i pou swivi par sa FINA Open Water Marathon. E en semenn apre, nou pou annan sa laregat enternasyonal ki nou pou fer. E la osi nou met lanfaz ki Seselwa i osi partisip ladan. E an Desanm 2018, nou pou annan en konpetisyon golf enternasyonal pour bann senior European PGA golfers. Sesel, le 20 Me, pou organiz premye sanpyona mondyal naze dan lanmer. Sa i dezyenm sanpyona dan en seri nef, lezot pou fer dan lezot pei tel ki Kanada, Lasin, Portigal. Sesel in osi vin premye pei lo kontinan Lafrik pour organiz en sanpyona mondyal naze dan lanmer. Letan nou'n fer sa bid an Zen, Zilyet, FINA zot reaksyon ti tre pozitiv e tre rapid. Natirelman ti bezwen go through en prosesis, me tou dimoun ki nou'n interakte avek FINA, zot vreman eksite. E zot fason dekrir Sesel, se konman en sit iconic. OK? E zot krwar en kantite pour dir i en landrwa ideal pour vin fer en tel aktivite. Si zanmen nou anvi fer en aktivite mondyal kot i konsern natasyon, sel fason se dan nou lanmer. Dan basen naze, avek groser nou popilasyon, avek tou bann lezot kontrent, i pou difisil fer. Alor nou ti vwar li konman sa en fason pour nou anmenn sa pour Sesel. E benefis pour nou i vast. En tel levennman i mars byen avek lenpak sosyal, lenpak lekonomi ki kapab anmenn benefis pour Sesel. Pour en elite event, me FINA i anvi nou fer li vin en mass event menm zour menm. Menm zour akoz se lespri se ki pour ankouraz dimoun isi Sesel e ki se swa ki anvi vin partisip dan bann mass series pour vin Sesel. E ler mon dir mass, savedir bann dimoun ki pa kapab, ki pa voudre naz 10 kilomet, zot pou kapab partisip, par egzanp, dan 1 kilomet, 3 kilomet e 5 kilomet. Donk, lenvitasyon i pour tou dimoun vin partisip dan sa sanpyona mondyal naze dan lanmer. Sa ki enterese pou bezwen anrezistre kot Federasyon Naze Basen Naze Roche Caiman. Akoz sa i kot nou, nou annan bokou dimoun ki naze Sesel. Sa, mon pou dir, sa levennman, i pa en, kot i konsern la mass partisipasyon, i pa neseserman ou pe vin fer pour sorti premye, me mon ti ava kontan envit tou bann dimoun ki konn naze, ki kapab naze, pour vin fer li konman, parey dir, pour mass participation, e pour fer zoli, pour fer sa lokazyon vin vreman en zoli, zoli lokazyon kot Seselwa pe partisip, pa zis etranze. Deza serten komite in fini ganny met lo lipye avek bi ki sa sanpyona mondyal dan lanmer i enn ki anmenn sikse pour Sesel. E tou keksoz nou ganny gide par lareg FINA. Sa i pa en keksoz ki nou pral fer li dapre nou, nou pou fer li dapre lareg FINA. Natirelman, i annan bann keksoz, par egzanp, medikal, antidopaz, tou sa la pou ganny fer. Beau Vallon i enn sa landrwa an Me ki lanmer pou relativman, nou panse, kalm, dapre nou resers ki nou'n fer. E dezyenmman, se akoz Beau Vallon se landrwa ki annan plis lotel ki pre avek laplaz. Savedir pou tonm byen, e natirelman, i annan en konversasyon pour nou fer avek tou bann otelyer, pour nou ganny bann zot sipor pour host sa levennman e li vin en sikse. Bilten terminen, mersi pour latansyon e bonswar.